Çocuklarda balgamı meydana getiren neden neyse onun tedavisi öksürüğe iyi gelecektir. Balgamlı öksürük çoğu zaman bir enfeksiyon neticesinde olmamışsa alerjidendir. Ailede eğer atopi dediğimiz alerjik altyapı varsa, egzama, saman nezlesi, astım geçirenler var ise bu çocukta da alerjik bronşit veya astım olma ihtimali yüksektir. Bu çocukların alerjik olan çocuklarda genellikle nöbet halinde öksürükler olur ve balgam da kusmakla dışarı atılır. Kusan çocuğun balgamı çok yapışkan, çekince sünen, beyaz köpüklü köpüklü bir balgamdır ve bunun tedavisi için mutlaka nefes yollarından alerji ilaçları hem rahatlatıcı hem kontrol edici ilaçların bir arada kullanılması çocuğun problemini çözecektir. Eğer bir enfeksiyona bağlı balgamlı öksürük olmuşsa o balgam zaten sarı yeşil renkli iltihaplı olacaktır. Bunun tedavisinde de antibiyotikler ve nefesi rahatlatacak çeşitli başka ilaçlar birlikte kullanılabilir. Onun dışında balgamlı öksürük eğer doğuştan meydana gelmiş çeşitli yapısal hastalıklar nedeniyle veya bağışıklık mekanizmasını etkileyen hastalıklar nedeniyle oluyor ise mutlaka altyapıdaki bu hastalıkların tedavisi için tek tek nedene yönelik tedaviye ve yaklaşıma girişmek daha doğru olacaktır. Bu hastaların balgamı olduğu zaman veya öksürüğü olduğu zaman sadece kısa bir süre rahatlatıcı tedaviler alıyor olmaları doğru değildir. Örneğin astımı ve alerjisi olan çocuklarda sık görülen bir problemle karşı karşıyayız. Çocuk öksürük atağı veya balgamlı öksürük olduğu zaman sadece buhar şeklinde ilaç veriliyor. Arkasından çocuk rahatladı, hastalığı geçti diye bırakılıyor ve tekrar bir nöbet geçirinceye kadar hiçbir tedavi uygulanmadan, çocuğu koruyucu tedavi almadan bir başka atağın gelmesi bekleniyor. Bu da hiç doğru bir yaklaşım değildir. Çocuğun balgamlı öksürüğü varsa ve bu alerjiye, atopiye bağlıysa mutlaka kontrol edici bir ilacın sürekli olarak kullanılması gereklidir.